saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa katano wa matukũ 20 mwei wa 12 mwaka wa 2024, nĩ na ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka twambe ũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwangangi kũvũthĩĩsya ĩtambya ya kwolootwa kwa maminista eũ ayasya maĩvo na maemwa nĩ wĩa. Ngavana Malombe kũthingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kitui yĩ mokonĩ make nginya yĩla ĩuma kĩvĩlanĩ. Teresia Mbaika kũvithũa kana silikalĩ sya kaunti ta ikeethĩwa na budget nene ĩtina wa ĩla ya katĩ kũtiũũkya ũthũkũmi w'onthe. Na mũsyĩ ũmwe kuma Embu kũĩa aki, mwaitũ woo wa myaka 96 avithũkĩwa nĩ mũtũi mamwĩsĩ na ĩtina kũtiwa nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, neenyana naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ tũyambĩlĩlya kũatĩanĩa na mawalyũku ala meekiwe silikalĩnĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Yu mũnini wa ngavana kaundinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya yĩu aiweta kana yĩi na ũito o na ũmwe, na kana aingĩ ala meekiwe silikalĩnĩ ĩno manatwĩe vo na ũthũkũmi woo mbeenĩ. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩthũkũme mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kwĩanĩsya mawatho ala maathanie. Daniel Mwongele na maũvoo. Kũu mawoni me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa ĩtambya ya silikalĩ ya mũthenyanĩ wa ĩyoo ya kwĩka mawalyũku. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ĩtambya yĩu yĩina ũito o na ũmwe. Ndawete kana andũ ala masakũiwe maĩ na kĩanda kya kũtetheesya Raila Odinga kwosa kĩvĩla ĩvindanĩ ya ũsakũani mũvĩtũku, ĩndĩ mayaamũtetheesya ũndũnĩ o na ũmwe. Nenda kwĩa andũ maitũ maikembwe na nzika. Syĩndũ isu syonthe mũsumbĩ wa Kenya ũendeesye siyĩsa ũmũtethya, nũndũ mathĩna ala me na silikalĩ wa Kenya Kwanza, maiũtethya nĩ kũete andũ aingĩ na andũ ala mavw'aa ta mavalũkile kĩ-siasa. Timu ĩla yeetiwe serikalĩnĩ, timu ĩsu nĩyo ĩnaĩ in charge ya kũete kura kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Martha Karua katika Central Kenya, na maemwa. O na oyu ndiona maitethya Mheshimiwa Ruto, kwĩmbwa maetiwe serikalĩnĩ. Ũmwe nĩwasavĩie gavana tamu wa mbee enũka, ũngĩ asavuta gavana tamu wa mbee enũka. So, na ũla ũngĩ nĩwona treasurer, the whole of Central Kenya kũete kura sya Azimio, na wethĩa tena performĩie dismally. Ĩngĩ, mũnini ũũ wa gavana kauntinĩ ya Masakũ nĩwaendeea na ũthingila kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte ũkwatana vamwe, na elesya kana ĩtambya yĩu ya kwoloota maminista kuma ũkalĩkonĩ ũmwe nĩyakwoneka ta ya kũaany'a mbaĩ, ĩndĩ ene nthĩ maĩlĩte kwĩtĩkĩla ũndũ ta ũsu ũmalikĩĩle na kũmaany'a. Nũndũ Ruto nũnavutie Gachagua, Gachagua amũsukuma enũka. Kya lazima ona koti yĩtĩkĩlĩte kana ĩleete, andũ ma Kenya metĩkĩlĩte kana maleete. Attempt ĩĩ ũetie, andũ maitũ kĩla ngwenda ũmũtavya nĩ kana tũikembwe na nzika, nĩkwĩmbwa ve andũ ma appointĩtwe, maĩ maminista, maĩ mangavana, maĩ atongoi. Andũ asu manaĩ ovo, tũitw'ĩka tũikwata kura sya Central. Lakini nũndũ oyuyu, twasisya karibu nthĩ yonthe ya Kenya, leave alone even kĩĩmanĩ, karibu nthĩ yonthe ya Kenya nĩ ta meũmantha mũsumbĩ wa Kenya kwĩsĩla kũla kwĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tĩlũme vau. Na tieka Mheshimiwa Ruto na UDA na Kenya Kwanza maendeesya syĩndũ ila maendeesya sya kwananga nthĩ ĩno yaitũ. Nũndũ oyu serikali yaĩlĩte ĩmbwa yĩkale ĩthũkũmae ene nthĩ, tiyaĩlĩte ĩmbwa tiona mathĩna ala maendee. Kenya Kwanza ĩnosie nthĩ nzeo, na mananengiwe nesa ũtongoi, manengewa publicly Kasarani, manewa matongoesye nthĩ, lakini within less than even half ya Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, nĩtwona aendee kũvĩndũania, aivuta andũ, aiete angĩ, ayĩkanio. Yu, ona ku kũte kũaanĩa nthĩ zaidi, nũndũ twotha mbee kwosa andũ ma kabila ĩmwe, ta andũ ta atano, mose ũtw'ĩke nũũmanenga wĩa, na wĩa mũnene wa serikali. No wĩ o ũvitha, ũkavitha o andũ ala angĩ ma Kenya o nthoni, ũkosa o andũ angĩ kuma o kũndũ kũngĩ, lakini food security ya nthĩ, ũnũũthreaten even security ya nthĩ, nũndũ ĩla vate lĩu, twĩ na thĩna wa usalama wa nthĩ, andũ no lazima kwĩmbwe na mathĩna. So in this case, i solution ti kũikuete andũ ala maemiwe ĩ wĩa, ala maleilwe nĩ ene nthĩ, ũkomanenga wĩa serikalĩnĩ yaku in the name of wenda kũaany'a kĩĩmanĩ kana wenda kũaany'a region ĩna ya nthĩ. Kyu kĩitonyekana. Kwoou andũ maitũ twĩkale tũkwatene na tũiendeea na ũvoya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ ũsu nasisya Ngai nũmwĩtĩkĩisye mauta. Mauta emaumie. Na nĩona maũndũ maendee nesa, tĩmũvoye Ngai aendee na ũmũtethya. Na tienda ĩmbwe tĩ focused, nũndũ tienda nthĩ nzeo. Syĩndũ ii syonthe ti ũkũna. Na tĩtavya Kenya Kwanza, vĩndũai vaa, ĩkai kĩ, ĩkai kĩ. Tĩmenda nũndũ ithyonthe nĩtwenda nthĩ nzeo. Ti aĩ nĩtĩũmena Kenya Kwanza, aiee, ũtongoi umaa kwa Ngai. Lakini ĩla meeka naĩ, nĩ lazima tĩmatavye. Tĩmatavya nĩ kana Kenya ĩseũve. Ĩ nzeo, nĩ nzeo kwa avuasi moo, na nĩ nzeo kwa ithyĩ ala tĩ behind Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea wĩ mwanya mũndũ Daniel Mwongela. Twĩsonga na mbee, mũandĩki mũtindĩka mũveanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko Mũwandu Terry Mbaika nĩwavithũa kana silikalĩ sya kaũndi kwambĩĩa mwakanĩ mweũ wũkĩte wa silikalĩ ikethĩwa na budget nene mũno ĩtina wa silikalĩ ya katĩ kũtiũũkya maũthũkũmi maingĩ ala manatialĩte silikalĩnĩ nene. Mũwandu Terry Mbaika eweta silikalĩ ya oyu nĩyonanĩtye kĩthito kĩnene kũtw'ĩĩka ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko, vala waweta oyu kaũndi ii kĩla mwaka syĩ na mathiĩ o na amwe, nĩkwĩthĩwa mũvea wa kĩnandũ nũnengie mangavana mbesa syonthe sya mwaka ũũ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mũvea mũnini wa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko ĩweta yu nũtiũkisye maũthũkũmi vakuvĩ onthe ala manatialĩte silikalĩ nene na maĩle ĩtha mokonĩ ma magavana na kwĩanĩsya kĩtuĩ kĩmwe kĩnene kya manifesto ya silikalĩ ĩĩ na mwambĩonĩ wa mwaka ũkĩte wa silikalĩ, ilovia ikethĩwa mbajetinĩ kũtw'ĩĩka maũthũkũmi aa. Function isu ila inatiale mbingĩ mũno vyũ, over actually 99% nĩtũnangazetĩie, na yu syĩ mokonĩ ma county government, na kuma mwaka wũkĩte wa silikalĩ, financial year 2025, 2026, yu twĩambĩĩa pia kũtwaa mbesa ila sya ũkũna mawĩa asu manadevolviwe, nũndũ devolution yasasya kana mbesa kana resources siatĩĩaa function vala yĩ. PS mũvĩanĩ ũũ Mwandu Terry Mbaika eweta ovisi wa mũnini wa president wĩna kĩthito kĩnene kya kwaĩlya na kũtw'ĩĩka silikalĩ sya mĩtiũko, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ vaaya nthĩ nĩwatetheka kĩũthũkũmi na maendeeo. Kĩu kĩmaanisya ata? Kĩmaanisya kana kaunti sitũ syĩenda na more resources kana mbesa mbingangĩ kwĩ ila manendaa nasyo, nĩ kana makũnĩe mwene nthĩ wĩa. Na twĩenda kũtavya kaunti sitũ, ithyĩ ta State Department ya Devolution, kana ovisi wa mũnene wa mũsumbĩ, mũnini wa mũsumbĩ, twĩna commitment ya kwenda kwĩka kĩla kyaĩlĩte to make sure functions syonthe syaĩ. Nĩwaweta wĩw'ano ũmwe mũnene katĩ wa President William Ruto na magavana nthĩnĩ wa kĩkalo kya mũthya kya ngava ii ilĩ kĩla kĩnatwaĩiw'e o mĩtũkĩ. Ũnaĩ nthĩnĩ wa ũthaĩkya wa mbesa sya kaunti ĩvindanĩ ĩla yĩanĩe, vala walũmĩlĩĩlya yu kaunti syĩ na mbesa syoo na syĩ na mathiĩ o na amwe itaĩte mũvĩa wa kĩnandũ. Kaunti syĩvinga, or rather syĩ close for holidays, syĩ na mbesa sya kũĩva andũ mbee mĩsaala, kũĩva andũ ala mathũkũmaa mawĩa ma kaunti. That means kana andũ nĩmekwĩw'a mũyo, na nĩ commitment ya silikalĩ kũ make sure kana mbesa ikanenganawa na ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Of course, ĩkwĩthĩĩtwe na o tũ delay here and there, some months ũkethĩa syĩ na ĩvinda yĩla yaĩlĩte, but commitment ĩla yĩvo kana kwĩyumya kũla kwĩvo kwa silikalĩ kũ make sure kana kaunti sitũ nĩsyathũkũma, nĩsiendeee na kwĩka kĩla kyaĩlĩte. PS Terry Mbaika ĩngĩ nĩwavithũa yu silikalĩ ĩkwete kũminũkĩlya kwĩka masavu ma ala atũa ũthwii na syĩndũ syonthe ila syaĩle ĩtha mokonĩ ma silikalĩ sya kaunti, vala ĩseso yĩĩ ĩtialĩte nthĩnĩ wa kaunti o 15. Tũkwete value assets ila syaĩ sya local governments then, nĩ kana tũnenge county government ila siũthi ona kwongeleela register ya assets ila syĩ county government. Na kyu kĩnenga county higher figures sya ũthwii woo kana syĩndũ ila me nasyo. Na kyu tũkilĩĩlye ũmina. Commitment ĩla yĩvo tũnanengie silikalĩ in the summit nĩ kana by the end of the financial year, ĩla ĩthelaa mwai wa thanthatũ, tũkenda tũminĩte exercise ĩsu. Na ĩsu nĩ a very great milestone in the devolution sector. Nũndũ for more than 10 years, kuma devolution yambĩĩa, ĩsu ĩ kĩndũ kĩtaambĩĩa. We are almost done in 32 counties. Kwoou vatiale 15 counties. And it's huge value to the county government. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũi wa Mariari, wodinĩ ya Kĩambere, kauntinĩ ya Embu, nũkũĩa aki ĩtina wa mwaitũ ũmwe ũla nĩ wa myaka 96 kũvithũkĩwa nĩ mũndũ mamwĩsĩ ũla nĩ mũtũi woo. Mũsyĩ ũũ ũineena na andĩki ma maũvoo nĩwaeleisye kana nyinya woo, Sabina Njoki Kisangi, avithũkĩwe matukũ 9 mwainĩ ũũ twĩ mũthenya yĩla waĩ na mũndũ mũka ũngĩ nĩ kĩmwana kĩu na kũtiwa na maũmĩsye ma mũtwe. Mwĩĩtu wake ũla wa mũthya, Dorcas Wanjiru, nĩwaeleisye kana onthe nĩmavikiw'e sivitalĩnĩ wa Kĩambere mbee wa kũsembwa sivitalĩnĩ wa Embu Level 5 kũkwata ũiiti mbeange, ĩndĩ nyinya wake atiwa nĩ thayũ ĩtina wa kyumwa kĩmwe. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Kwĩanana na mũsyĩ ũyũ nĩ kana nyinya woo kwa ĩsyĩtwa Sabina Njoki avithũkĩiwe kwĩ matukũ 9 mwainĩ ũyũ masaanĩ ma mũthenya mena kĩveti kĩngĩ mũnyanyae nĩ mwanake mwĩsilĩlw'a ũla ũkũwetwa wĩsĩkĩe nesa na kũmatia na mawũmĩsye ma mũtwe, na vala mamũsembisye sivitalĩnĩ wa Kĩambere na ĩtina ũla wa Embu Level 5 kũkwata ũiiti mbeange. Mama alipigwa na kijana mmoja tarehe 9 mwezi huu wa Disemba, na walipigwa wakiwa wamama wawili. Walipopigwa walipelekwa Kiambere Hospital, alafu walipopelekwa wakaonekana na daktari hawawezi tengenezewa hapo, wakaletwa Embu Level 5, wakaadimitwa. Walipoadimitwa, huyo mama yangu wa miaka 95, 96 akaaga dunia after one week kwa sababu alikuwa ameumizwa sana kichwa. Mwaitũ ũyũ mũtũtia ũla ĩna myaka 96 nũnatiiwe nĩ thayũ, na vala mwaitũ ũũ ũngĩ mavithũkĩiwe yĩmwe ũkomete o sivitalĩnĩ ũyũ. Huyo mwingine anaendelea kupona, lakini saa hii ninaongea hivi, tuko Embu mochari kwa sababu mama aliaga kwa sababu ya kupigwa. Saa hii tuko mochari tukikunjia mama tuende tukampumzishe kwa sababu alikuwa ameumizwa sana. Sasa ile nilikuwa nasema, huyo kijana bado anatembea na tulipiga ripoti katika Kiritiri Police Station, na hata wakati huu bado hajashikwa. Aya maineena kavindanĩ ka kwosa mwĩĩ wa mũtũtia makaũthike, nĩmateta mwĩsilĩlw'a ũyũ ndaaĩsa ũkwatwa, ona ĩtina wamo kwĩtha masikatie kĩsesenĩ kya volisi kya Kiritiri, maitũla mũtĩ mũvea wa ũsesei kwĩsĩla maovisa ma volisi kwa kĩla meũweta ta kũema kũkwata haki. Tukaenda tukaripoti polisi pale Kiritiri Police Station, na kutokea hapo kukawa askari, daktari akathibitisha lazima tufanye nini, asimamie postmortem ndio tujue mama, ndio ijulikane kama mamu amepigwa. Na tayari kulithibitishwa ni ukweli mama yangu alifanya kupigwa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, kanisa wa Full Gospel Kamũwongo wĩ mũamba na ĩkundi yĩte ya kĩsilikalĩ ya Compassion International, na yĩla yĩkwataa mbau masomo ma syana ila syana kana asyai moo avinyĩĩe kĩũkwati, nĩmatwaĩĩsya ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Mwingĩ ya ĩũlũ na katĩ kwondũ wa kũthuthya kĩla ũmwe aĩkĩĩthye mwana ũla wĩ ũkuvĩnĩ nake nĩwasũvĩĩka kĩmĩanĩle na kwĩvathana na mĩtuo ĩla myai. Alina Mũsangi ena maũvoo. Mwingĩ ĩtina ũmina ĩseso ya kũnĩa maleve kũsũvĩwa kwa haki sya syana, Reverend Kĩkũyũ nĩwaweta kavindanĩ kaa syana ivingĩte masukulu ta syaĩle kũsiswa kwa vakuvĩ mũno no kenda wĩthĩe syĩnatũmĩka kwa nzĩa ila itaĩle. Sisi ni makanisa tumeshirikiana na Compassion International tukitangazia watu wetu ya kwamba watoto wasidhulumiwe. Unajua wakati huu wa likizo, na likizo ni ndefu na kuna dhuluma nyingi za watoto zinazoendelea, watoto kudhulumiwa kimapenzi, watoto kutumika kuuza madawa ya kulevya ama kuuza miguka. Tunasema hapana, watoto watunzwe, watoto walindwe na watoto wapate haki. Watoto wakidhulumiwa, hakuna issue ya wazee kuketi chini, watoto wapate haki. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Tharaka Mũthengi Ndagara, vala waweta wodi ĩĩ ta ĩthĩawa na syĩko sya eĩtu kwaĩkwa kĩndũ kĩla Mũthengi ũkũweta ta ũvĩtũkanu na mĩao. Kwamba kuna tabia ya ukeketaji wa watoto, more especially kule kwangu Tharaka, kuna ukeketaji unaendelea. Ukeketaji ni tabia moja ambayo tayari imepitwa na wakati, ama ni tamaduni zetu ambazo zilikuwamo wakati wa zamani, lakini zimepitwa na wakati. Na sasa hivi sheria za nchi ya Kenya haziruhusu mtu yeyote kukeketa mtoto wa kike. Kwa hivyo natoa wito vile vile kwa wazazi wetu, nyakati hizi za msimu, manake ndio watu wanafanya hiyo kazi, tafadhali wacheni kukeketa mtoto msichana, na yeyote kama ni machief na machief wakuwe makini kuhakikisha kwamba watoto wetu hawajakeketwa, na yule ambaye atapitia kukeketa mtoto msichana sasa hivi aweze kutiwa mbaroni, manake hiyo ni kinyume cha sheria. Na vile vile, najua kwamba watoto wa form 1 ambao sasa hivi tunatarajia waende form 2, many of them, kuna mafisi, wanaume mafisi, wanaangalia mtoto wa mtu, wanaona huyu ni mtoto anaweza kuwa bibi. Kwa hivyo tunatoa wito kwa vile vile wanaume sisi, ukiona mtoto wa jirani yako, ukiona mtoto wa ndugu yako, huyo ni mtoto wako. Tafadhali tunza yule mtoto, ndiposa yule mtoto aweze kubalehe, aweze kukua mature enough, aweze kujisimamia na ndiposa aweze kupata masomo. Nĩ ĩseso ya matukũ elĩ ĩla yatwaĩĩswe Mwingĩ ya ĩũlũ, na vala namo maovisaa ma serikali makũlw'a kwĩthĩa ngũnũ na kũsũvĩa haki sya syana. Serikali, assistant chiefs na machiefs, kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye amemdhulumu mtoto amechukuliwa haki inayostahili, maana watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na lazima walindwe. Tunasema la kwa dhuluma ya mtoto, awe ni wa kike, awe ni wa kiume, watoto wote walindwe. Na vile vile tunasema kwamba serikali ichukulie hatua wale vijana barobaro wanakula migukaa huko barabarani, wanakamata watoto wetu wasichana na kuweza kuwatia mimba za mapema. Hizo ndio tunakataa, na tunaendelea kuhimiza kama viongozi kwamba tutashirikiana pamoja na Compassion International na mashirika mengine ambayo yanapambana na haki za watoto, tuhakikishe kwamba mambo hayo yamezingatiwa. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Lina Mũsangi, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩkyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩ ũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩ ũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Amanyĩw'a sukulunĩ sya mũsingi kuma wodinĩ ya Kongowea sub-kauntinĩ ya Nyali kũũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmatetheka na mavuku na tũlamu kuma ovisinĩ wa MCA wa kĩsio kĩu Samuel Mwaura. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsye ĩseso yĩĩ, Mwaura nĩwaweta kana ũũ nĩ mũthĩnzĩo wa sikũkũ kwĩ asyai kĩsionĩ kĩu, na ũla ũkũvikĩĩa kũmatetheesya na kũmolea ngalama mwakanĩ ũkĩte kavindanĩ kala mekwĩthĩwa mayũmbany'a syana syoo kũsyoka masukulunĩ. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wĩthĩwa etwaĩĩsye ĩseso yĩĩ ya kũnengane mavuku kwĩ asyai na syana syoo ila syĩ sukulunĩ sya mũsingi, MCA wa wadi ya Kongowea Samuel Mwaura nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũthangaasya syana na kwaĩlya kĩsomo kĩsionĩ kĩu. Kama jinsi tumekuwa tukifanya kila mwaka, tupeane vitabu kwa watoto wetu ambao kidogo wako chini, ili wapate kuendelea na masomo yao bila tatizo. Tunajua Kenya yetu uchumi umekuwa chini kidogo, lakini tunayo matumaini makubwa ya kwamba serikali yetu itazidi kusonga mbele na itazidi kutupigania. Lakini siku ya leo, watoto wetu wale wa shule za msingi tumewapatia vitabu. Hivi wanaporudi shuleni hakuna atakayetatizika, maana tumepatia karibia watoto wote ndani ya Kongowea. Nũkũweta kana kavindanĩ kaa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno, asyai nĩmakũvikĩĩa kũolewa mũkuo kavindanĩ kala makwĩthĩwa makũmbany'a syana syoo kũsyoka masukulunĩ tamu wa mbee mwakanĩ twathi wa 2025. Tangu nilipoingia katika nafasi yangu kama MCA wa Kongowea, nilijua bila elimu hakuna mahali mtu anaweza kusonga. So nikaweka hii kama jambo ndani ya moyo wangu ya kwamba nitakuwa nikisupport wazazi ambao wako chini ili watoto wao wapate vitabu kila mwaka. Na hiyo ndio kitu nimekuwa nikifanya kila mwaka. Wakati kama huu nimekuwa nikipeana vitabu, na siku ya leo ndio ya mwaka huu. Mwaka ujao pia tukimaliza, tukiwa tunamaliza, tunaingia term one, bado tutapeana. So imekuwa ni desturi yetu. Amwe ma asyai na ala syana syoo syatetheka nĩmakathie vanene mũvango ũũ, maweta kana nũvikĩĩe kũmakũna jeki. Kusema la kweli, hali ya maisha sasa ni ngumu. Ukiangalia kwenye ile book list, labda umeandikiwa vitabu upeleke mtoto wa grade 9, umeambiwa upeleke vitabu 15, umpata kama vitabu sita. Vile venye itakuwa vimebakia, ama hii hesabu ambayo umpewa na Mheshimiwa Mwaura, itakusukuma mahali utanunua labda cover. Una mtoto wa PP2, umeandikiwa kama vitabu 10, umpa vitabu vitano. Hivyo vitabu vitano utanunua kama ni sticker zile ama color zile. Kusema la kweli, Mheshimiwa Mwaura anatusaidia mahali. Vitabu, mimi ni nyanya, nina mjukuu wa jukuu, na nimeona nimesaidika, ni kwa maana hata vile hali ilivyo, mimi ni hustler wa kutafuta hapa na pale, lakini saa hii nimeona nimefaidika, maana sasa mahali nilikuwa nitafute hizi pesa za vitabu, nitawatafutia chakula. Kwa hivyo gharama kidogo zitapunguka kwa wale ambao wanataka kupeleka. Chenye naweza himiza tu, iwapo mtu anasikia au anapata ripoti kwamba vitabu vinagawa, wanagawa vitabu katika eneo lao, kama mpigaji kura, fika ili pia upate huduma hii, kwa sababu si twapiga kura kupeleka wajumbe wetu na wawakilishi wetu vitu kama hivi, tupate manufaa kama haya. Ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kwĩ ndongoi ila ingĩ ivikĩĩe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Kweli kwa saa hii hali ni ngumu, na mtu akikupata kitabu kimoja amekusaidia na amekuvukisha mahali. Nashukuru sana, manake hata bursary akipeana, yeye hapeani kwa ubaguzi, anapeana kila mtu, kila mtu, na akikupa hiyo form lazima utapata. Yaani mimi nina uhakika na yeye. Kwa viongozi wengine naweza nikasema huu ni mfano, wafuate mfano kama huu, kwa sababu kwa kweli maisha yamekuwa magumu, na iwapo utapata fursa kama hii unaweza saidia wananchi. Ni njia nzuri ya kusaidia wananchi ili waweze kujimudu katika sehemu moja ama nyingine. So viongozi wengine wachukue kama mfano katika maeneo yao ili waweze kusaidia watu. Kweli hali ni ngumu sana, na kama bursary ziko, watu wajitokeze wachukue bursary, kwa sababu kuna pia bursary za wawakilishi wadi pia wanatoa bursary. Kwa hivyo watu wajitokeze wakati vitu kama hivi vinatokeza, mwakani wasije wakaanza kulaumu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Seneta mwoloote na kyama kya UDA Mwandũ Tabitha nĩwathingĩlĩĩla ũthũkũmi kaũndĩnĩ ya Ilovi ũyaĩlĩte kwĩthĩwa maũndũ ma kĩ-mbaĩ. Aiweta mathĩna ma mwene nthĩ w'onthe wa Ilovi nĩmeanene na mayingwa kĩvathũkany'o. Seneta ũsu, kana Seneta Mutinda, aineena kavindanĩ kala wanengana sikũkũ ya Kĩsimisi mũthemba wa malĩu kwa makili ma mwaitũ kuma ilionĩ mbunge mũonza sya Ilovi. Aweta nũkũendeea kũkitĩa mavata ma mwaitũ na kũmatetea ta seneta woo mũndũ mũka kauntinĩ ĩno ya Ilovi. Mama inaitangwa Tabitha Peace, Ekeza na mama. Akipewa song. Nimewaona wengi kwa umbali. Kuna wale tumefanya kazi nao ambao nimekaribiana nao sana, ambao ni viongozi wenu. Mimi sina ukabila, kwa sababu ukabila haijui njaa. Haijui njaa. Na kama wewe kama mama ukibeba miezi 9, wajua uchungu wa mama. Waswahili walisema, uchungu wa mwana hajuani. Na leo mama ako mbele. Tumetoka sehemu tofauti, kwa sababu nikiwakilisha, nawakilisha jimbo eneo zima la Nairobi, na nikasema kama mama nije niwapatie sikukuu ile niko nayo kidogo. Mtaipokea? Mtaipokea? Kweli? Mko tayari? Kabisa. Kwa sababu wamama ni watu ambao wana heshima na mipangilio. Na kama mimi kama kiongozi wenu, nimewaangusha kweli? Mimi nawatakia Christmas njema, iliyo na baraka. Mungu awabariki, abariki familia zenu. Tũlika mũtongoi mathaũnĩ, nthĩ ya Kenya nĩyĩyũmbanĩtye kũthokya mathaũ ma nthĩ sya Africa kana African Nation Championship mwainĩ wa kelĩ mwakanĩ ũkĩte. Kwa oyu, kĩwanza kya mathaũ kya Moi Sports Centre kĩla kĩ Kasarani na kĩla kya Nyayo Stadium nĩsiendee na kwaĩlw'a. Iwanza sya Ulinzi Sports Complex na Police Sacco Stadium ila syĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi na kĩla kya Kirigiti Stadium ngalĩkonĩ sya Kiambu na ila ivanĩĩtwe kũtũmĩka nthĩnĩ wa mathaũ ma kwĩyũmbanĩsya, o nasyo no siendee kwĩyũmbanĩw'a.